100,000 fáilte romhaibh isteach anseo go Spórt TG4 ar YouTube agus muid ag teacht beo chugaibh ó Pháirc Naomh Tiarnach anseo i gCluain Eois don chluiche seo in Roinn 2 idir Muineachán agus an Dún. Achan cluiche inniu craolta ar TG4, Roinn 1 agus Roinn 2 agus éacht déanta na cluichí sin a thabhairt chugaibh inniu. An cluiche seo, Muineachán ar ndóigh agus dhá rud ar fáil agus an chéad rud ná ardú gradaim agus iad ag iarraidh áit a bhaint amach in Roinn 1 don bhliain seo chugainn agus chomh maith leis sin áit i gcluiche ceannais na sraithe Roinn 2. An Dún ar ndóigh agus iad ag taisteal anseo go Cluain Eois agus ag iarraidh áit a chinntiú agus a shábháilt dóibh féin in Roinn 2 agus iadsan chomh maith leis sin ag brath ar na torthaí i gcluichí eile. Ar ndóigh an cluiche sin idir an Lú agus an Mhí Agus ar ndóigh, thiocfadh le Corcaigh a bheith curtha isteach ins an ragnail ag bun an tábla fosta, caithfidh siadsan bheith cinnte go bhfaigheann siad bua in éadan an Chabháin le fáil amach as an dícháiliú ag bun an tábla in Roinn 2. Mar sin de, an Dún a tháinig isteach go dtí Roinn 2 agus iad i ndiaidh bua a fháil i gCorn Tailteann agus, bhuel, tá siad ag iarraidh áit a chinntiú dóibh féin i gCorn Mhic Shigiúir agus bheith cinnte go bhfuil siad ann ar an bhliain seo chugainn. Tabharfaidh spléachadh ar na foirne mar sin de mar atá siad tugtha dúinn anseo. An ghrian ag scaladh anuas orainn anseo i gCluain Eois agus tosóidh muid le Muineachán ar dtús báire. Rory Beggan atá mar chúl báire acusan, Ryan Wylie, Kieran Duffy agus Declan Byrne ins an Dylan Byrne ins an líne lánchúil, Ryan McAnespie, Ryan O'Toole agus ar an sciathán Conor McCarthy. Athrú amháin i lár na páirce, tagann Joe Wilson isteach in áit Gary Mohan ach tá Mícheál Mór Mac Cearbhaill ón Loch taobh leis i lár na páirce. Uimhir 17, Kevin Loughran ag teacht isteach in áit Stephen O'Hanlon, Micheál Bannigan mar chaptaen na foirne, Kieran McNulty taobh leisean agus an líne lántosaigh, David Garlan, Andrew Woods agus Jack McCann. Agus foireann an Dúin, ar ndóigh, iad faoi bhainistíocht Conor Laverty, tosaíonn Ronan Burns mar chúl báire acusan, an líne lánchúil, Peter Fagan, Pierce Laverty ó Samhail agus Caleb Doherty, duine amháin ó Chill Chua ins an líne lánchúil. Mícheál Rooney, leanann Cill Chua ar aghaidh ag caitheamh geansaí uimhir 5, fear thar a bheith spleodrach ag teacht amach as an líne sin. Daniel Guinness ag caitheamh geansaí uimhir 6 agus ó Dhoireann, Patrick McCarthy. Athrú amháin i lár na páirce agus an seanfhondúir agus an laoch ó Chill Chua, Eugene Branigan ag teacht isteach agus suntasach go leor mar sin de nach mbeidh Caolan Mooney ag toiseacht. Achan seans go bhfeicfidh muid é le linn an chluiche ach ní bheidh sé ag toiseacht in éineacht le Ryan McEvoy, fear eile Chill Chua i lár na páirce. Danny McGill, fear suntasach eile, naoscaire suntasach don Dún ag caitheamh geansaí uimhir 10. Odhrán Murdock, laoch leis an fhoireann faoi 20, duine de na leaids óga atá ag teacht fríd don chontae agus ar an sciathán James Guinness. Athrú eile ins an choirnéal, Shane Miller nach mbeidh ag toiseacht agus tá Ryan McGill ag teacht isteach ag caitheamh geansaí uimhir 19. An scórálaí is mó atá ag Contae an Dúin go dtí seo i mbliana ná Pat Havernan. Eisean ag toiseacht ar imeall na cearnóige. Agus athrú eile atá déanta ag Conor Laverty agus foireann bainistíochta s'aigesan roimh an chluiche, an Seán McGeough, caitheamh geansaí uimhir 26 ag toiseacht in áit Conor McCrickard. Mar sin de, go leor athruithe déanta ag Conor Laverty mar a dhéanann sé de ghnáth roimh na cluichí. Agus roimh an gcluiche, beidh bomaite ciúnas againn anseo do Tony McCarthy, fear ó Chontae an Dúin agus scamall bhróin ar a chontae sin le linn na seachtaine. Fear a bhain craobh, chúig chraobh Uladh le Doire sna hochtóidí, chomh maith le craobh na hÉireann i 1986 agus 1987. Mar sin de, déanann muid meas a léiriú dósan agus don teaghlach anseo inniu. Tony McCarthy. He was also awarded the Down jersey with great distinction and sympathy extended to his wife Leona, to his mother Kathleen and his children Anton Shea, Stephen, Leah and Eve and also his sister Elaine. We extend sympathy to the extended McCarty family. Go ndéana Dia trócaire ar a anam dílis. Dheis leat Dé go raibh a anam uasal Tony McCardle laoch ó Chontae an Dúin le Doireann agus a chaith geansaí an dearg le fada. Mar sin de, stopfaidh muid agus beidh Amhrán na bhFiann agus ceolta inniu ag bean de chuid an Bhaile Muineachán, Caitríona Sherlock. CV to date singing in Carnegie Hall and also with the Irish Chamber Orchestra. She's just back from a tour of the US with Cheetah. She also performs with Anuna and Sister. She is very honoured to represent her club in County singing Amhrán na bhFiann. So please join in Amhrán na bhFiann and Katrina Sherritt. Sin na Fianna Fáil atá faoi gheall ag Sean-tír ár sinsear fosta, Ní fhágfar faoin tír ná faoin trá. Anocht a Éirinn-sa barr na bpoill le ceannairc ghil chun báis nó saoil le gan aois scréach faoi lámhach na bhfile. Seo libh cannaí Amhrán na bhFile. Sin é mar sin na socruithe déanta anseo i Dún Eois agus muid réidh le tús a chur leis an chluiche seo i Roinn 2 le fáil amach cé a bheas ag dul isteach b'fhéidir chuig an chluiche ceannais agus an mbeidh an Dún ábalta áit a shábhailt dóibh féin i Roinn 2 don bhliain seo chugainn. Slua réasúnta istigh ins an seastán anseo agus bhuel coinníollacha ar dóigh fána choinne an ghaoth ag séideadh trasna go dtí an baile mór anseo agus slua bailithe isteach go dtí an taobh eile den pháirc anseo. An réiteoir a bheas i mbun feadóige agus ag stiúradh cúrsaí anseo inniu ná Barry Tiernan ó Áth Cliath agus ag cuidiú leis ná Fergal Kelly agus James Lewis agus le tacú a thabhairt ar an taobhlíne beidh Seán Herson ó Thír Eoghain ón Ghallbhaile agus é mar réiteoir breise inniu. Mar sin de, ar ndóigh, i gcónaí go tús an chluiche, duine ar dhuine, cuí agus tábhachtach agus an caitheamh isteach. Pat Heaver i ndiaidh dul isteach, caitheamh geansaí uimhir 14 chuig an taobh anseo. Agus suntasach go leor i ndiaidh dul isteach ar an taobh eile ansin. Caitheamh geansaí uimhir 21 Joe Wilson. Fágann sé Mícheál Mór Mac Cearbhaill istigh i lár na páirce ansin. É féin. Agus an liathróid caite isteach ag an réiteoir agus muid seolta anseo i gCluain Eois. An a bhí istigh le Mac Cearbhaill ach luath ins an cluiche. Bannigan ag teacht fríd an lár. Deis fá choinne scór luath ins an cluiche. Cúl! Díreach ón tús ansin. Bannigan fríd lár na páirce. An spás ag oscailt suas agus Bannigan a chríochnaigh go slachtmhar taobh istigh den chéad cúpla soicind den chluiche. Díreach ón caitheamh isteach agus í déanta aige. Agus Bannigan, bhuel, ag leanúint ar aghaidh leis an dea-form agus na taispeántais iontacha atá tugtha go dtí seo i mbliana agus anois, bhuel, leanann sé sin an dúshlán agus déanann sé níos deacra d'fhoireann an Dúin amuigh go lár na páirce. Lámh leis agus luath ansin Ryan McGill. Agus ar ndóigh, 50 méadar tugtha an sosaí agus an réiteoir a rá ansin nach raibh an liathróid tugtha ar ais agus sé deis anseo do Heaver agus é thar a bheith compordach compordach tabhairt faoi na deiseanna seo. Leis an ceann de na scóranna is mó in Roinn 2 go dtí seo i mbliana, 350 de phointí scóráilte aige go hiomlán, 7 gcinn. Ó iarrachtaí dhá phointe agus an ceann seo ag cur leis an taifead sin ach buille agus Roy Began a chur lámh leis sin agus mar sin de má leagann an réiteoir agus má leagann an chúl báire lámh ar an iarracht sin ag teacht isteach. Cúilín amháin atá ann seolta amach luath ansin ag Began go lár na páirce. Murdoch Mór. Agus tús iontach don chluiche seo. An cúl sin luath ó Bannigan. An difear agus anois brú ar an Dún. Danny McGill McGill déanta go maith aige siúd géarú isteach go lár na páirce. Go fóill an seilbh aige agus stop curtha ansin leis agus an ghluaiseacht sin. An chosaint ansin ag Joe Wilson chun stop a chur. Warren Murdoch anois, spás istigh i lár báire. Ryan McAvoy. Daniel Guinness agus é ag titim an talamh agus Moynihan ag déanamh sár-job. An iad a bhrú isteach ag an choirnéal. Tógtha ansin. Go Dún agus ag teacht amach leis arís go McAvoy agus anois deis ar an chiotóg ag teacht isteach agus sin curtha isteach agus críochnaithe go slachtmhar agus scór iontach i ndiaidh teacht amach ón choirnéal ansin ó Ryan McGill. Agus luas iontach leis an cluiche luath ins an chéad cúpla bomaite anseo. Began agus sin déanta go maith ón O'Toole a phiocadh amach. Neart spáis ansin. McNulty anois ag teacht ar an ruathar. Andrew Woods agus comhimirt den scoth déanta. Woods ag iarraidh an liathróid a fháil ar ais. Téann siad ar ais go Mícheál Mór Mac Cearbhaill. Fear a fuair an cúl Bannigan agus anois feicimid Began ag teacht chun tosaigh. Ach tá Brannigan sásta seilbh a choinneáil. McAnespie agus pas iontach curtha isteach agus íseal. B'fhéidir lámh ansin. Joe Wilson ansin ag titim an talamh gan aon rud faighte aige. Tá cois as an úsáid go héifeachtach. An Dún ag cur le gol arís. Eugene Brannigan. Spás anois agus Pat Heavrin i lár na páirce. Heavrin déanta go maith chun Mícheál Mac Cearbhaill a bhualadh agus ag tabhairt faoi agus é fada óna chúl. Agus sin amach ar fóraoil ach bhí ag ligint ansin do Pat Heavrin na hiarrachtaí sin a ghlacadh. Tá sé thar a bheith cumasach agus compordach ag déanamh sin. Bualann láidir ansin ar an taobhlíne agus Mícheál Rooney. É féin agus Ciarán McNulty ag teacht le chéile. Agus sílim go raibh sé rud beag mall. Mícheál Rooney ag iarraidh a bheith soineanta fá dtaobh de agus a rá nach raibh a dhath ar bith déanta. Ach an réiteoir ag dul isteach ina phóca anseo. Agus níl Mícheál Rooney ag iarraidh sin luath ins an cluiche. Tá déanamh gur buí a bheas ann ag teacht amach ón phóca anseo ó Barry Tiernan. Agus sin atá ann. Rooney agus é, bhuel, tiomanta don chluiche seo, suas fána choinne. Ach sin mall ag teacht isteach. Tabharfaidh sé deis eile do Mhuineachán tús a chur agus go leor imreoirí cruinne agus pas den scoth ó Began isteach ansin ag piocadh Woods amach anois. Deis ag McAnespie, McAnespie trasna na cúl. Agus déanamh go maith. Agus b'éigean dóibh ansin bhí contúirt ann. Tá cois as imir in úsáid ag Patrick McCarthy chun iad a bhrú amach. Eugene anois. Brannigan déanta go maith agus coisíocht ar dóigh. Mícheál Rooney ag tacú leis. Tá sé ag dul leis féin ach tá an spás ann fána choinne. Anois Colm Doherty, Kilcua is Kilcua ag teacht le chéile anseo. An pas iontach tugtha isteach ansin agus deis anois. Is féidir le McGill scaoileadh leis. Sin an-chosaint ó Mhuineachán ansin. Agus Kevin Loughran. Buail ansin bomaite amháin agus Muineachán ag tógáil anois amach as an chosaint ach an Dún ag teacht chun tosaigh ansin. Bhí Muineachán ábalta déileáil leis go héifeachtach. Caillte ansin ag Loughran. Agus Danny McGill ann. Cúilín amháin eatarthu ag an phointe seo. Tá sé bhomaite nó mar sin imeartha. Is McAvoy. Pas iontach tugtha isteach ansin agus Heavrin ag iarraidh dul ar an chiotóg. Tiontaíonn sé an scil chun seilbh a choinneáil. McAvoy le tacaíocht a thabhairt dó ar an chiotóg agus bhfuil sé aige. Buaileann sé an cuaille, tagann sé amach. Micheál Rooney ansin. Muineachán ábalta déileáil leis. Ach arís, bheith buartha gur Heavrin amháin atá ann don Dún chun tosaigh. Agus ag iarraidh deiseanna a ghlacadh. Ach an pas cúpla bomaite ó shin ó Began agus é ag teacht chun tosaigh galánta ar fad. É compordach ag teacht amach as na cúil. Agus ceathrar á fhágáil ins an leath eile. Muineachán anois agus Conor McCarthy déanta go maith go fóill seilbh ina lámha aige. Began anois. Began anois agus cosantóirí Mhuineacháin ag déanamh cuntas ar an chéad ar chúl le bheith cinnte nach ndéanann siad feall agus Ciarán Mór Duffy anois agus McAnespie. Ar ais go Began. Neart spáis istigh i lár báire. Pas iontach arís ó Began ag iarraidh 1-2 a fháil agus an liathróid a fháil ar ais. Faighte ar ais aige. Agus gualainn breá láidir. Réiteoir. A bheith ag iarraidh. Agus sílim Began ag teacht chun tosaigh ansin. Bhfuil damhsa go bí. Gur úsáid sé an ghualainn. Agus fear mór láidir in éadan fear níos lú. Micheál Rooney b'fhéidir ins an eachtra sin agus osna ón shlua anseo. Ins an seastán i gCluain Eois. Mar sin gur chreid siad féin go raibh Ruairí Began ag dul chun tosaigh. Tá sé go deas sin a fheiceáil arís. Agus léiríonn sé arís Began ag teacht chun tosaigh, compordach, seilbh a fháil agus ag tabhairt faoi seansanna. Ardscór faighte aigesan i mbliana fosta. Tá 7 bpointe is 20 scóráilte aigesan i Roinn 2 i mbliana agus ag iarraidh cur leis sin. Ronan Burns ag cur tús le rudaí arís. Agus Eoin Murdoch cúng go leor. Coisíocht ar dóigh agus é ag iarraidh an chuid is fearr a fháil ar Joel Winston déanta go maith. Agus anois Peter Fagan. Fagan caithfidh sé tabhairt faoin iarracht. Nó Pat Heavrin, Heavrin ar ndóigh ag tabhairt faoi agus é ag teacht isteach ag ruballú isteach ansin agus scór den scoith faighte aigesan. An darna ceann faighte aige inniu agus iad ar comhscór anois le Glenrois. B'éigean ar dóigh an cic amach arís. Tá an Cearbhall ag piocadh amach. Muineachán ag cruinniú le chéile i lár na páirce agus ag briseadh amach. Agus cuma furasta air, tá sé déanta ar an dóigh sin agus ar ndóigh nuair atá cúl báire cosúil le Began agat. Conor McCarthy agus feall déanta air siúd. Tá cois is imir in úsáid arís. Pas galánta isteach agus Muineachán iontach leis. Pas 20 slat nó mar sin curtha isteach agus ag an deireadh an ceann sin ag dul amach agus ar fóraoil, an chéad ceann ar fóraoil dóibh go dtí seo ins an chéad leath. An-chaint ins na páipéirí i rith na seachtaine faoin tionchar atá Andy Moran i ndiaidh imirt ar chúrsaí i Muineachán. Agus go dtí seo an chéad leath a bhí acu ins na cluichí roimhe seo, ardscóranna faighte acusan. 1-20 nó mar sin a bhí faighte acu in aghaidh Chontae na Mí ins an chéad leath, 1-19 in aghaidh Chontae Lú. Mar sin de, an Dún ag iarraidh bheith cinnte ná ligeann siad do Mhuineachán dul i bhfad i bhfad chun tosaigh orthu ach go dtí seo, Heavrin ag déanamh go maith agus pas iontach tugtha isteach. Ah, pas den scoith ansin. Deis fá choinne cúl anseo agus an Dún ag iarraidh seilbh a choinneáil. Rófhada a deir an réiteoir agus na cosantóirí triúr thart ansin. Agus ansin McGeough ag iarraidh bealach a dhéanamh isteach ansin. É a rá gur smacht ar dóigh ag na cosantóirí ansin gan feall a ligint agus a thabhairt. Wylie agus é ag teacht isteach ag an imirt don chéad uair san leath seo. Muineachán agus ag iarraidh spás a fháil ar na taobhanna más féidir. Woods anois. Woods ag dul chun tosaigh agus an job déanta ansin ag Ryan McGill é a bhrú ar ais go lár na páirce. Agus Dylan Byrne, caithfidh Byrne a bheith críochnaithe agus déanta go maith aige. Éalú amach as an ngreamú ag teacht isteach agus an obair déanta ansin ag Ryan McAvoy. Buille ag an deireadh. Ach Kieran McNulty anois. Spás istigh chun tosaigh ar na cúil más féidir é a aimsiú. Sin déanta agus galánta liathróid iontach isteach agus ag iarraidh Garland a aimsiú. Tá sé aige anois agus ag tiontú ar an chiotóg. Agus an bhfuil sé ag na cosa leis? Níl agus an cúl báire Ronan Burns ag déanamh go maith. Agus cé atá ann ach Eugene Branigan chun an léigear sin a thógáil. Pat Heavrin agus é ag caitheamh 14 ach istigh ina leath féin ag cosaint. Danny McGill anois agus Branigan a thóg an liathróid. Istigh an cearnóg s'aige féin anois. Sásta rudaí a bhfuil an-difear is dóiche idir an cluiche a imríonn sé le Cill Chua agus na taicticí atá in úsáid acu agus an stíl imeartha agus an rud atá de dhíth ins an chluiche nua-aimsire faoi na rialacha athfheabhsaithe. Murdoch. Á, pas iontach isteach agus ag iarraidh McAvoy. Á, lámh á ligean síos ag an deireadh. Ach faighte arís aige. Thart faoin stua anois. Gwilym Doherty agus McGill. Heavrin agus do Eugene Branigan ann. Eugene, Eugene. Taobh istigh den stua agus sin críochnaithe go slachtmhar thar an trasnán ag fear Chill Chua ag Eugene Branigan agus bogann sé mar sin an Dún cúilín chun tosaigh ins an cluiche seo. Tugann sé seilbh ar ais don Dún. Daniel McGuinness anois. Ag iarraidh duine a fháil taobh istigh. Pat Heavrin agus Caithfidh sé rudaí a mhoilliú ansin agus ar ais go Murdoch i lár na páirce. Murdoch ag iarraidh dul agus é féin agus Mícheál Mac Cearbhaill. Coimhlint iontach idir an bheirt acu. Murdoch go fóill agus McAvoy anois. Seilbh ar ais go Branigan a fuair an cúilín bomaite ó shin agus an spás ag oscailt suas fána choinne arís ach ag iarraidh pas a thabhairt isteach. Tá sé ar fáil fána choinne arís ach Daniel Guinness leis, í an tacaíocht ann agus deis agus ó, sábháil den scoith ansin go fóill ag an Dún más féidir leo seo a chríochnú déanta acu agus thar an trasnán ansin agus arís eile. Contúirt ansin ach b'éigean ag comadh síos taobh amháin sin an-sábháil ar dóigh agus é ar an talamh lámh láidir leis. Ach an Dún ábalta an ceann sin a chur thar an trasnán ag an deireadh. Agus ana chéad leath anseo i gCluain Eois. Agus an cúl sin a fuair Micheál Bannigan, shílfeá go raibh Muineachán ag eitilt ansin ach ardmholadh don Dún. I ndiaidh troid ar ais, diaidh ar ndiaidh ins an cluiche seo, Conor Laverty agus Micheál Donnelly a bheas breá sásta le cúrsaí mar atá. Tá siad dhá scór chun tosaigh ar chlár na scór anseo. Foireann bainistíochta thar a bheith láidir, Mickey Donnelly, Ciarán Meenagh ansin. Marty Clarke taobh leo fosta, Conor Laverty. Agus Laverty agus é focal sa chluas anseo. Don maor taobhlíne. Is léir nach bhfuil sé sásta faoi cúpla rud atá tite amach ar an pháirc. An Dún anois agus iad ag spréadh trasna anois agus caithfidh Beagan dul fada. Agus é ábalta sin a dhéanamh go furast. Garland anois, Garland ag iarraidh McCarron a phiocadh amach. Faighte ar ais ag Garland arís. Luas iontach aige. Deis ann fána choinne. Téann sé ar ais go lár na páirce agus an Dún ag seasamh in airde. McGill ag tumadh isteach air. Agus iad ocrach fána choinne. An liathróid saidhbhir sin bainte go maith acu. Caithfidh siad teacht amach leis. Go leor imreoirí agus déanta go maith ag Muineachán an díshealbhú a dhéanamh air sin. An ghrian ag scalladh anuas orainn anseo i gCluain Eois cosúil le lá samhraidh agus é isteach i lámha Ronan Burns an iarracht sin a tháinig ó Conor McCarthy. An bomaite sin a bhí ag Contae an Dúin ansin a léirigh is dóiche an t-ocras agus an díograis atá acu ins an cluiche seo agus iad ag dul isteach ar an liathróid bhriste salach sin. Feall ansin ar an taobh eile den pháirc, Eugene Flanagan ag iarraidh Preab coise sa mhíúsáid le dul ar aghaidh le cúrsaí. Ar ais go Daniel Guinness anois. Guinness tá tacaíocht ann ó McGill. McGill neart spás. McGill tabharfaidh sé faoi. McGill críochnaithe thar an trasnán agus é ag reachtáil ó lár na páirce. An luas a rinne an difear agus an spás. Agus Danny McGill ann chun sin a chur thar an trasnán ag an deireadh. Suimiúil go leor, cic amach deireanach. Go raibh an Dún sásta dul zónáil leis agus daoine trasna na páirce anois cruinnithe isteach i lár báire. Tugann sé deis do Began dul chuig na taobhanna. Téann sé díreach isteach i lár na páirce áit a bhfuil uimhrithe ag an Dún. Agus ceann caillte acu an cic amach, níl sé cosúil leis. Uimhir i lár na páirce, Micheál Rooney. Seilbh coinnithe aige, sásta dul ar ais go Pearse Laverty. Rooney trasna go Kevin Doherty, an bheirt sin suntasach agus spleodrach ag briseadh amach. Ciarán Duffy ag iarraidh stop a chur leis ach an-phíosa imeartha ansin chun seilbh. Bhuel, an réiteoir ag easaontú agus liom ansin agus rá barraíocht céimeanna tógtha. Ciarán Duffy a bheith sásta an-ráta oibre ansin chun stop a chur leis an ghluaiseacht chun tosaigh. Reilly isteach agus ag iarraidh Jack McCarron a phiocadh amach. Tá ciúin go leor ins an cluiche. Mícheál McCarville agus scil ar dóigh. An fhear mhór chun éalú amach as an greamú teacht isteach. McNulty anois ins an coirnéal ar ais go McCarron. Caithfidh sé Conor McCarthy a phiocadh amach. Tá Began ar fáil fána choinne. Joe Wilson anois. Tuigeann sé go bhfuil Began taobh leis. Ach tá spás oscailte dó féin mar atá ag Bannigan. Agus Wilson ag dul ar aghaidh. Wilson ag iarraidh tacaíocht, tacaíocht ón bhfoireann Mac an SB agus deis fána choinne cúl agus sábháil síolta déanta ansin ag Ronan Burns ón iarracht a tháinig isteach ó Ronan ó Andrew Woods agus dhea-shábháil den scoith anseo. An tsíorshamhail Eugene Branagan ag dul trasna na cúl mar sin. Rud a chloígh do bhéal ach Eugene breá compordach sásta tabhairt faoi. Ach Ronan Burns agus é ag tumadh agus a rá, bhuel, más rud gur féidir le Rory Began é a dhéanamh taobh amháin den pháirc, tá mise breá ábalta ar an taobh eile. Luas iontach leis an chluiche seo, Daniel Guinness anois. Seolta isteach, pas ar dóigh isteach agus ag iarraidh sin greamú iontach teacht isteach ansin agus bhuel John McGeough ansin agus bhí sé istigh. Ach an greamú a chuir moill agus as dó, tabhairt faoin iarracht a thugann deis eile dó ach an pas a chuir Daniel McGuinness, Daniel Guinness isteach ansin galánta ar fad chun é a phiocadh amach. Pat Heaburn ag teacht chun tosaigh. Sa bhabhta deireanach, 14 cinn de scóranna faighte aige in éadan Chontae na hIarmhí. An naoscaire is tábhachtaí atá ag Contae an Dúin. Déanta go furast aige. An tríú ceann faighte aige inniu agus an Dún ag bogadh ceithre chúilín chun tosaigh. Ar ndóigh, caithfidh siad teacht anseo an cluiche seo a bhaint. Iad ag súil fosta go mbainfidh an Mhí in éadan Chontae Lú. Agus sin thar a bheith tábhachtach do Chonor Lafferty. Go mbeidh áit go fóill acu i Roinn 2 agus i gCorn Mhic Uidhir. Seolta amach go Began arís. An-chabóil sin. Mícheál Rooney ansin déanta go maith agus léite go maith aige. Ag iarraidh briseadh chun tosaigh anois. Murdoch Moore ag teacht. Ag iarraidh pas a aimsiú taobh istigh agus ag teacht ar ais don fear a bhí déanta. Agus má tú deireadh go bhfuil Contae an Dúin rud beag chun tosaigh ó thaobh fuinnimh agus ocras don chluiche seo. B'fhéidir, thiocfadh leat a rá, níos mó ar an líne dóibh. Muineachán ar ndóigh ag iarraidh áit a chinntiú i mbarr Roinn 2 agus i gcluiche ceannais na sraithe. Tugtha go gasta. Ar ais ag Mícheál Rooney agus Eugene Branigan anois. Branigan sásta seilbh a choinneáil. Tá McGill ag teacht fríd an spás arís ins an lár do McGill ag teacht chun tosaigh agus taobh leis an fear mór ag brú fríd, déanann sé an-difear, na lámha sábháilte ag an deireadh agus é curtha thar an trasnán lena dhorn agus iontach cliste ar fad agus comhimirt den scoith agus Murdoch Moore ansin ansin a chríochnú ag an deireadh. Seolta amach go gasta díreach i lámha Kieran Duffy. Cic amach den scoith ansin ó Began arís. Nuair a bheidh do Kieran Duffy. Coiscéim a athrú chun sin a bhaint. Jack McCarron anois. McCarron agus tá scór de dhíth ag Muineachán. 20 bomaite nó mar sin imeartha ins an chéad leath. Conor McCarthy agus McCarthy ar ais go Began. Began. Began McCarthy, Jack McCarron, iad sin den chuid is mó atá ag fáil na scóranna i mbliana agus caithfidh duine acu seasamh suas anois agus scór a aimsiú. Joe Wilson faoi láthair ins an cúinne. Eugene Branigan ag déanamh go maith. Foighneach ag iarraidh é a choinneáil in airde. Andrew Woods agus Woods agus an Dún ag déanamh go maith iad a bhrú amach. McCarron ag dul ar ais go Began. Began trasna go lár páirce áit a bhfuil Bannigan. Bannigan arís. Cúl i ndiaidh an cúl sin a aimsiú. Agus luas anois ó Conor McCarthy ar an chiotóg. McCarthy agus sin ag teacht isteach agus buaileann sé an trasna. Agus well, téann sé thar an trasnán ag an deireadh ón iarracht a tháinig isteach ó Conor McCarthy. An scór sin, bhí sé de dhíth ag Muineachán. Agus McCarthy ag teacht. Leath bhomaite is 20 imeartha ins an chéad leath anseo. Dántí McEnaney thíos fúm anseo ins an seastán agus é ag coinneáil súil ar an uaireadóir dúinn agus don lucht féachana atá anseo i Glen Eois inniu. McCarthy ar fheabhas go dtí seo i mbliana. Gradam All-Star buaite aige in 2023. Burns amach go lár na páirce agus capall ar dóigh ansin i lár na páirce. Déanta go fíormhaith ag Odhrán Murtagh. Níl an pas isteach ar moladh beirte ag an deireadh. Tugtha ar ais, bronnta ar ais go Muineachán. Spás anois, is féidir é a bhogadh go gasta agus déanta i dtreo McNulty ach tugtha ar ais arís. An dá fhoireann ciontach as sin a dhéanamh anois. Paddy McGill, tá sé bheith cúramach leis. Gadaí istigh sa chúl air. Heverin, Heverin. Sásta dul go lár na páirce. Ag Mitchell agus Keelan Doherty. Agus beidh céimeanna agus an réiteoir dian go leor ar sin go dtí seo ins an cluiche. Agus arís, cé go mb'fhéidir go raibh na himreoirí sásta é a thabhairt ar ais, Fuair sé deis do Ryan Wylie an spás a úsáid anois agus Micheál Bannigan a chur chun tosaigh. Bannigan in éadan Brannigan, déanta go maith, caithfidh sé beirt a bhualadh anois agus ag lúbadh thart ansin atá McCarron. Na cosa leis agus bhfuil sé fada go leor, an cúl báire faoi bhrú, déanta go maith. Agus Heverin, bhuel tá seisean achan áit inniu agus istigh ansin ag glanadh suas ansin. Agus an Dún anois. I bhfoirm Heavrin anois ag briseadh amach leis. Déanta go maith ag fear Sabhall chun teacht amach agus seilbh a choinneáil. Tacaíocht ann ó Eoin Murdoch. Murdoch ag iarraidh bheith cinnte pas níos fearr a thabhairt isteach an iarraidh seo. Téann sé leis féin agus ag iarraidh Joe Wilson a bhualadh leis féin déanta go maith agus pas anois tugtha isteach do Patrick McCarthy. McCarthy, McCarthy leis an iarracht agus ó Dia ár sábháil! An raibh lámh leis? Ní hé a deir na maoir ansin agus bhuel, rud amháin ar intinn ag Patrick McCarthy ansin. B'éigean ag tumadh an bealach ceart. Sin go maith fá choinne Mhóraíl agus. Chéad leath thar a bheith suimiúil agus taitneamhach anseo i gCluain Eois. Agus a leithéid de páirce anseo, Ciarán Duffy anois. Fear Inis Caoin, Ciarán McNulty. Brannigan. Taithí ar dóigh ag Brannigan. An seasamh in airde. McCarthy agus liathróid den scoith isteach i dtreo Brannigan. Brannigan leis an iarracht. Agus críochnaithe agus an dá scór deireanach ag teacht ó Mhuineachán. Agus iad ag ithe isteach chuig an bhearna sin idir iad féin agus an Dún. Agus Brannigan, captaen na foirne, ag léiriú ceannasaíocht ansin. Brannigan agus seolta amach go taobh neart spás istigh ins an líne lán tosaigh. Dún sásta dul fríd na lámha arís agus Danny McGill, McGill arís ar an chiotóg, McGill críochnaithe go slachtmhar aige siúd arís eile. Danny McGill ag teacht fríd lár na páirce, an spás sin os comhair na cúil agus eisean ag déanamh an-difear anseo, an darna ceann faighte aige. Ok, thar a bheith contúirteach ag brú fríd lár na páirce. Beagan arís agus spás fágtha ar an taobh don chic amach. Rófhada leis agus bhuel. Luafarat go fóill ag Conor Laverty. An mbeidh déanamh go bhfuil sé ag Mickey Donnelly nó b'fhéidir Cian Meenagh. Tá Laverty agus drochphas amach is amach ó Ryan McGill. Agus anois ar an fhrithionsaí, Muineachán ag teacht fríd. Ciarán McNulty, McNulty. Tá spás ar an taobh eile den pháirc ach tacaíocht de dhíth ó lár na páirce anois agus sin ag teacht. Kevin Loughran, Loughran. Tabhairt pas isteach do McAnespie, McAnespie. Agus Muineachán mall agus stadta go leor ó thaobh ionsaí de. Brannigan ag iarraidh luas a chur leis, mar atá McCarthy, McCarthy ar an chiotóg agus curtha isteach agus ar fóraoil agus McCarthy de ghnáth thar a bheith cruinn. Ach an ceann sin ag dul amach agus ceann eile curtha amú acu. Eoin Burns, fear Dhroim Gat ag iarraidh go gasta leis, níl duine ar fáil, is go fada. Agus ceapadh iontach ansin ó Joe Wilson i lár na páirce agus iontach an scil sin le feiceáil ag fás arís ins an cluiche. Muineachán anois ag fás istigh i lár na páirce, Muineachán le Kieran McNulty, McNulty agus stop curtha leis agus scairt go leor fá choinne cic éirice ansin. B'fhéidir McNulty ag sleamhnú ansin chun talaimh agus faoiseamh ar chontae an Dúin ansin. An réiteoir istigh taobh leis agus cóngar atá go leor le déanamh ins an chéad leath anseo ag Barry Tiernan. Jim Brannigan fada istigh. Dí McGeough, McGeough ag tiontú isteach arís eile McGeough contúirteach agus díshealbhú déanta an feall roimhe sin. Ach an liathróid isteach do John McGeough thar a bheith thar a bheith ábalta agus an liathróid ard sin ag teacht isteach. Sin an darna nó an tríú huair go bhfuair sé an chapall sin agus an chuid is fearr ar Wylie istigh ansin agus is suimiúil go bhfuil an Dún ag baint úsáide as an taictic sin níos mó. Ag iarraidh iarraidh rudaí a mheascadh suas is dóiche. Fuair sé deis eile do Pat Heverin. Sin déanta aige. Agus an ceathrú ceann faighte aige anseo. Agus mar sin de, an Dún agus iad ag oscailt agus ag cur leis an bhearna sin. 5 phointe eatarthu agus seilbh anois ag Muineachán scór eile de dhíth. Tugtha amach ansin do Joe Wilson Wilson agus McCann. Nasc den scoth déanta le McAnespie. McAnespie ag iarraidh seilbh a fháil ar ais do McCarville. Garland anois agus Beggan, Beggan, á, preabadh iontach. An bomaite eile spáis a thabhairt dó féin. McCarville Moore agus McCarron ag nascadh go hiontach arís ach barraíocht agus róshean istigh ansin ach go fóill seilbh acu agus Micheál McCarville, McCarville, McCarville níl sé compordach ar an gciotóg, caithfidh sé duine eile a aimsiú. Woods anois agus deis eile agus an Dún ag druidim an doras sin arís agus an-chosaint déanta acu chun an liathróid sin a bhaint ar ais agus teacht amach agus más féidir briseadh amach tá achan duine i ndiaidh brú suas do Mhuineachán agus tuigeann Eugene Branigan sin, Branigan agus é sásta an liathróid a iompar chun tosaigh é féin, Guinness leis. Déanta go maith ag Guinness ach tá tacaíocht ann. Ah, déanta go fíormhaith ag Eugene Branigan agus é ag rith amach as spáis ansin isteach go beirt. Agus Micheál Bannigan istigh agus ceann ard ag teacht isteach ó John McGeough. Tá sé féin leithscéal fá dtaobh de sin, sílim. Bannigan ag dul chun talaimh agus ag sleamhnú ansin, go raibh sin mar leath dó ansin. Cárta buí tá mé ag déanamh. An ardmholadh caithfidh tú sin a thabhairt do Chontae an Dúin ins an chéad leath anseo. An dóigh atá siad ag cosaint agus ag seasamh in airde. Cúpla iarracht a bhí ag Muineachán teacht fríd an lár ansin agus comhimirt den scoith i measc na gcosantóirí. Woods anois. Pas iontach tugtha ansin do McNulty agus McNulty arís. Ag titim chun talaimh agus ag sleamhnú ansin. McGeough ag iarraidh é a aimsiú ach déanta go maith agus arís eile fríd an lár. Odhrán Murdock, pas iontach tugtha, deis eile fá choinne cúl anseo más féidir é a oibriú. Sin curtha isteach agus sábháil den scoith arís istigh ansin ón iarracht ag teacht isteach. Agus, bhuel, Muineachán ar an taobh eile den pháirc ag déanamh amhlaidh agus iad ag seasamh in airde agus sábháil den scoith arís agus an baol ann agus an chontúirt don Dún. Anois Bannigan ag teacht, captaen na foirne, tacaíocht de dhíth agus sin an bhfoireann McCarron, McCarron ag iarraidh éalú amach as an gcreamadh, teacht isteach ar scil ar dóigh chun dul isteach ar an chiotóg agus teacht isteach uaidh ag deireadh amach ar fóraoil. McCarron an-obair déanta aige ansin. An éalú amach as na greamaithe a bhí ag teacht isteach. Ach ar an taobh eile den pháirc, sábháil eile den scoith ansin ón iarracht a tháinig isteach don chúl. Go lár na páirce arís agus teacht isteach McCarthy láidir air. Ar aghaidh libh a deir an réiteoir. Buntáiste le Muineachán agus Garland anois. Preab coise is imeartha in úsáid go héifeachtach chun é a bhrú ar aghaidh. Scór de dhíth ag Muineachán agus an spás ann anois. Éibhear Moore ag déanamh go maith. McNulty ag rothlú amach ansin. Ar imeall an stua anois atá McCarthy. Mícheál McCarville anois. McCarville ó lár an bhaile. Curtha isteach ag Mícheál McCarville ach ag an deireadh ar fóraoil. Barraíocht ar fóraoil ag Muineachán agus rud a bhéas Gabriel Bannigan ag caint leofa tá mé ag déanamh ag leath ama anois na hiarrachtaí sin. Cuid acu faoi bhrú, cuid eile nach raibh an oiread brú céanna orthu. Conor Laverty a bhéas breá sásta le cúrsaí mar atá, cic amach fada. Déanta go fíormhaith ag Ryan O'Toole. An ceann sin a bhaint, ceann salach eile a bhaint. Anois Kieran McNulty. Ar ais go McAnespie. Agus Beggan anois. Pas iontach curtha isteach ag Beggan agus ar dóigh déanta ansin ag Bannigan. Bannigan an spás ag oscailt suas roimh Bannigan. Bannigan pas go Woods. Agus arís eile don darna don tríú huair an Dún ag seasamh in airde an buille de chosantóirí sin agus díshealbhú ar dóigh déanta acu ansin chun é a bhaint ar ais agus an-an-obair déanta acu. Is léir go raibh Conor Laverty agus go raibh Cian Meenagh agus Mickey Donnelly ag ullmhú fána choinne sin, ag ullmhú fá choinne na hardscóranna seo a bhí faighte ag Muineachán ins an chéad leath de chluichí agus go raibh siad ag rá níl sé ag dul tarlú inniu. Agus sin atá déanta ins an chéad leath. Iad 5 phointe chun tosaigh ar chlár na scór agus Danny McGill agus a chomhimreoirí ag iarraidh cur leis sin sula dtéann siad isteach chuig na seomra feistis don bhriseadh leath ama. Niall McEvoy ag lúbadh thart nó scaoileadh leis más féidir. Déanta go maith an tseilbh a choinneáil. Píosa beag spáis ann fána choinne ach pas tugtha anois do Odhrán Murdock. Murdock, feall déanta go cinnte, buntáiste aige dorn leis agus b'éigean ansin ach tiocfaidh muid ar ais don feall a bhí déanta. Agus Murdock ag brú fríd. Danny McGill ag brú fríd. Daoine agus an luas sin atá ag teacht ó Chontae an Dúin atá ag déanamh an-difear. Bhuel, an lucht agus lucht féachana anseo ag rá anseo nach raibh triúr siar ag Contae an Dúin ansin agus ag impí ar na maoir labhairt leis an réiteoir fá dtaobh de. Idir an dá linn, é sásta dul ar aghaidh le cúrsaí. Go leor le déanamh ag Barry Tiernan. Tá comhimirt idir é féin agus na maoir eile thar a bheith tábhachtach. Aoibheann agus an ceann seo istigh agus agus ar fóraoil. Níl sé cosúil leis. Níl mórán curtha amú ag Contae an Dúin ins an chéad leath anseo. Thig leofa bheith thar a bheith sásta leis na hiarrachtaí os comhair na cúl. Cúpla sábháil iontach ó Ruairí Began. 3 bhomaite d'am cúitimh gortaithe anseo ag deireadh an chéad leatha anseo i gClonois. Ceann eile sála bainte i lár na páirce. Agus Andrew Woods Inis Caoin ag déanamh go maith. Preab coise is imir in úsáid, an iarraidh bhrú ar aghaidh, faighte ar ais aige. Tacaíocht ó Noel McCarron. McCarron ag déanamh go maith, beirt istigh sna sála air. Ráta oibre den scoith ó Chontae an Dúin ins an chéad leath. McAnespie ann, McAnespie díreach ar an taobhlíne. Tá Mícheál McCarville, caithfidh sé teacht amach leis, tá Began ar imeall an stua anois, tabharfaidh sé faoin deis seo, tá mé ag déanamh. Ba mhaith leis é díreach ar an deasóg agus an ceann sin isteach i lámha Ronan Burns. É faoi bhrú ansin, teacht go maith chun teacht amach leis. Peter Fagan ansin agus tacaíocht ó Laverty. Agus idir an dá linn bhí Conor Laverty ag déanamh rince damhsa thíos fúinn anseo nuair a fuair Ruairí Began an liathróid a rá gan ligint dó aon spás a bhí aige arís eile. Tá mé ag déanamh insa phleanáil i rith na seachtaine go raibh siad ag caint fá dtaobh de sin agus gan ligint dó deiseanna a bhí aige taobh amuigh den stua. Déanta go maith Danny McGill an tseilbh a choinneáil. Ba bhreá leis tá mé ag déanamh teacht fríd an lár arís má fhaigheann sé deis. Ach sin Murdoch ag déanamh an ruathar céanna, Murdoch ag tiontú ar an chiotóg. Go fóill ag Odhrán Murdoch. Bhfuil sé aige ag an deireadh? Tá! Críochnaithe ag Odhrán Murdoch thar an trasnán. Agus é arís ag teacht fríd an lár. An spás sin ann fána choinne. Agus an chríoch aige an iarraidh sin. Tá dhá bhomaite eile nó mar sin le himirt anseo i gClonois. Conor Laverty mar a bheadh imreoir breise anseo don Dún ar an taobhlíne ag tabhairt treoracha d'imreoirí don chic amach le spréadh amach ag an spás. Amach go lár na páirce, áit a bhfuil Daniel Guinness agus arís eile Danny McGill ag teacht fríd an lár. McGill arís. McGill curtha isteach aige agus an ceann seo dul amach agus ar fóraoil. Agus arís eile suntasach go leor nuair atá Contae an Dúin spréithe amach ar a chic amach agus nuair a ligeann siad an spás ar na taobhanna do Began. Tá siad ag fáil lámh in uachtar istigh i lár na páirce. Began anois agus ag iarraidh duine a aimsiú. Sin déanta go maith aige, an McAnespie a phiocadh amach. Tá sé domhain go leor an leas acu féin agus go leor trasna lár na páirce ag Contae an Dúin. Conor McCarthy. Pas tugtha isteach arís do Garland, Garland é féin agus Peter Fagan i gcoimhlint lena chéile, Garland agus seilbh tugtha ar ais do McCarville. McCarthy anois agus Jack McCarron, McCarron agus sásta dul ar ais go Andrew Woods, Woods agus pas tugtha agus Murdoch ansin ábalta sin a léamh agus a phiocadh amach as an spéir anois bhfuil scór eile ag an Dún. Sula dtéann siad isteach ag na seomra feistis, Eugene Branigan, Branigan agus an spás ag oscailt suas fána choinne. Na lámha á ligean síos ag an deireadh agus seilbh tugtha ar ais. Agus Kevin Loughran anois i lár na páirce. Beidh Muineachán ag iarraidh. críochnú le scór, más féidir. Pas iontach tugtha isteach anois go Garland. É ag déanamh go fíormhaith an tseilbh a bhaint ach go rud ar bith ag an deireadh agus arís an Dún ag seasamh in airde ag an t-am seo. Lámh láidir ag teacht isteach ansin agus buille láidir ag teacht agus cárta buí eile a bheas ag teacht anseo. Ryan McAvoy, sílim, a tháinig isteach leis an bhuille sin. Ní hé. É míshásta leis an cinneadh sin ón réiteoir. Agus an Dún sé phointe chun tosaigh ar chlár na scór go dtí seo. Beidh siad breá sásta achan rud ar an líne dóibh ag teacht isteach chuig an cluiche agus Conor Laverty a bheas thar a bheith sásta. Iarracht eile ag Muineachán ins an leath seo. Agus sin curtha isteach agus críochnaithe thar an trasnán agus an réiteoir mar sin de ag rá go bhfuil go leor déanta ag na foirne ansin ins an chéad leath agus sásta iad a chur isteach ag na seomra feistis don sos leath ama. An chéad leath thar a bheith sultmhar anseo ó Pháirc Naomh Tiarnaigh i gCluain Eois agus an Dún atá chun tosaigh ar chlár na scór agus ag dul isteach ag na seomra feistis ar dtús agus ag ligint do Mhuineachán teacht le chéile le Gabriel Bannigan, an Dún agus pointe dhéag scóráilte acusan Muineachán in ainneoin an chúl luath sin a fuair siad ins an chéad leath, cúl agus 3 phointe faighte acusan so mar sin de, buntáiste le Contae an Dúin ag leath ama. Táimid libh do bhuaicphointí anois agus ar ais i ndiaidh an bhriseadh don darna leath. Iarracht ó Pat Heavern, Heavern ar ndóigh ag tabhairt faoi agus é ag teacht isteach, ag ruballú isteach ansin agus scór den scoith faighte aigesan. An darna ceann faighte. Guinness tá tacaíocht ó McGill, McGill neart spás, McGill tabharfaidh sé faoi, McGill críochnaithe thar an trasnán agus é ag reachtáil ó lár teacht fríd an spás arís ins an lár do McGill ag teacht chun tosaigh agus taobh leis an fear mór ag brú fríd, déanann sé an-difear. Na McCarthy agus leathchois den scoith isteach i dtreo Bannigan. Bannigan leis an iarracht agus críochnaithe agus an dá scór deireanach ag teacht ó Mhuineachán. Dún sásta dul fríd na lámha arís agus Danny McGill. McGill arís ar an chiotóg. McGill críochnaithe go slachtmhar aige siúd arís eile. Danny McGill ag teacht fríd lár na páirce. Murdoch ag tiontú ar an chiotóg. Go fóill ag Oran Murdoch. Bhfuil sé aige ag an deireadh? Tá. Críochnaithe ag Oran Murdoch thar an trasnán. Pháirc Naomh Tiarnach anseo i gCluain Eois agus an cluiche seo an cluiche deireanach den tSraith Náisiúnta idir Muineachán agus an Dún agus chun tosaigh ag leath ama tá an Dún agus iad cúilín déag ar an chlár scóir agus Muineachán le cúl agus 3 chúilín ar an chlár scóir. An cúl sin ag teacht ó chaptaen na foirne, Micheál Brannigan, luath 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 ins an chéad leath a chur chun tosaigh iad. Ach ina dhiaidh sin, an Dún agus bhí na rabhartaí leofa ins an chéad leath, iadsan a throid ar ais agus diaidh ar ndiaidh, scór i ndiaidh scóir, chuaigh siad chun tosaigh ins an cluiche seo. Cúpla sábháil iontach ó Rory Beggan a sheas amach ins an chéad leath ach mar a gcéanna le Ronan Burns ag sábháil agus an chosaint sin a bhí déanta ag Contae an Dúin ins an chéad leath thar a bheith suntasach. Réidh don dara leath anois agus liathróid caite isteach i lár báire. Bainte ansin agus ceann salach go leor ach Muineachán ag teacht amach leis. An buntáiste leo ach caite ag an deireadh. Danny McGill ag leanúint ar aghaidh le cúrsaí mar a bhí ins an chéad leath. Agus Heverin, Heverin leis an iarracht seo taobh amuigh den stua. An chéad ceann curtha ar fóraoil aigesean ag dul amach agus an Dún amuigh ar dtús óna seomra feistis, Muineachán go fóill istigh le Gabriel Brannigan agus go leor is dóiche le labhairt fá dtaobh de ag leath ama agus iad ag iarraidh is dóiche na seansanna sin a chríochnú os comhair an chúil agus chomh maith céanna Iarraidh Conor McCarthy, Jack McCarron, Micheál Brannigan a thabhairt isteach ag cúrsaí agus níos mó deiseanna a chruthú agus a chríochnú os comhair an chúil. Seilbh acu anois i lár na páirce. Andrew Woods. Woods agus é ag iarraidh McCarron a thabhairt isteach go cúrsaí. An Dún arís agus iad ag seasamh in airde, deis anois agus Muineachán brú isteach. É faighte ansin ag Ryan O'Toole, O'Toole ag tiontú isteach agus é ag dul amach agus ar fóraoil agus seanscéal agus meirg air ón chéad leath. Agus an chéad iarracht den dara leath curtha ar fóraoil ag Muineachán. Agus Ryan O'Toole. Ronan Burns anois. Burns ag iarraidh rudaí a mheas amuigh os a chomhair. Faighte an ceann salach bainte ansin ag James Guinness. Eugene Brannigan, Brannigan a bhí feiceálach agus suntasach go leor ins an chéad leath. Stíl aitheanta atá aige. Péire de scóranna faighte aige. Sásta dul ar ais go Pat Heverin, Heverin agus McGill, McGill agus Murdoch arís, Murdoch ag brú fríd lár na páirce mar a rinne an chéad leath. Murdoch leis an iarracht agus sábháil den scoith arís ó Began, lámha láidir agus críochnaithe ag an deireadh thar an trasnán. Ach Began arís agus é ag seasamh in airde, lámha láidir Odhrán Murdoch a tháinig fríd lár na páirce. Agus an iarracht láidir sin, John McGeohan ag an deireadh a bhí ábalta an glanadh suas a dhéanamh agus sin a chur thar an trasnán. Ach arís eile, nuair a thagann McGill fríd lár na páirce, nuair a thagann Murdoch fríd an lár mar a rinneadh ansin, tá an spás ann dóibh. Agus b'fhéidir an tríú sábháil iontach atá déanta ag Roy Beggan sa chluiche seo. Beggan déanta go maith an Stephen O'Hanlon ag piocadh amach O'Hanlon. Sásta dul ar ais go lár na páirce. Agus Ciarán Duffy aimsiú Duffy faoi bhrú. Déanta go maith an Dylan Byrne a phiocadh amach. Ciarán McNulty a bhí ar an liathróid cuid mhór ins an chéad leath. Triúr istigh chun tosaigh air. Micheál Carville. McCarron, Kyle McCarron seo a thochailt amach, déanta go maith aige. Peter Fagan ag coinneáil súil ghéar air. Agus caite ar shiúl ag an deireadh ansin ag Muineachán. Agus mar a bhí ins an chéad leath, an comhimirt agus díreach mothaíonn tú ag amharc orthu nach bhfuil siad iomlán ag an leibhéal céanna le Contae an Dúin inniu. Go leor le dul ar ndóigh ins an gcluiche seo, Pat Heverin. Rudaí moillí ansin i lár na páirce, Peter Fagan anois. Líne lántosaigh istigh go domhain ag Contae an Dúin. Beirt cosantóir na gcos istigh ag Muineachán Andrew Woods duine acusan. Ag iarraidh an spás sin a dhruidim ach an preab coise is imir a dhéanann an difear agus a ligeann d'imreoirí dul ar aghaidh. Ag tiontú isteach Ryan McGill leis an iarracht seo ar an chiotóg agus an ceann sin. Agus an ceann sin ag teacht isteach agus sin scór den scoith ó Ryan McGill. Taobh amuigh den stua leis féin ar an chiotóg agus scór ar dóigh ar fad. Ah, cic amach galánta ó Began arís. Ar dóigh chun spás a aimsiú agus imreoirí a aimsiú i rith an ama ins an chéad leath, mar a rinneadh ansin. An luas i ndiaidh titim ins an chluiche seo, an luas a bhí ann ins an chéad leath. I ndiaidh dóibh teacht amach as na seomra feistis, McCarron ag teacht amach agus arís eile an líne lánchúil sin agus Patrick McCarthy an iarraidh sin ag déanamh sár-job. Agus tá mé ag déanamh nach bhfeicfidh muid mórán ama eile go dtí go ndéanann Gabriel Bannigan athruithe. Daniel Guinness, Guinness ag déanamh go fíormhaith an teacht amach leis an liathróid go fóill seilbh agus Garland ag iarraidh stop a chur leis, McGill mar rith chun tosaigh air. James Guinness ann ar an chiotóg, James Guinness leis an iarracht agus an spás aige, an t-am aige le tabhairt faoi agus scór den scoith ó James Guinness, fear Cheathrú Uí Dhuibh ar an chiotóg arís, an darna scór faighte ón taobh sin den pháirc ó Chontae an Dúin ó tháinig siad amach agus arís eile. Tá siad ag eitilt. Began arís. Amach go Duffy. Duffy faoi bhrú damanta anseo. Agus bhuel an t-ádh leis. Go bhfuair sé an coinne sin. Micheál McCarville. Go leor spás os comhair McCarville. An pas curtha isteach aige. Bainte istigh ansin. Ó Bannigan, Bannigan ag iarraidh Spás a aimsiú ach an Dún ag déanamh fíormhaith arís. Imreoirí a chur thart ar an liathróid déanta go fíormhaith triúr istigh an t-am sin agus iad ag seasamh in airde. Leathsheans ansin fá choinne feall ach an réiteoir ag ligint do chúrsaí dul ar aghaidh. Began ann ar an taobh eile den pháirc ag teacht chun tosaigh leis féin. Scaoilfidh sé leis an gceann seo. Seolta isteach agus an ceann sin siar samhail ag dul amach agus ar fóraoil ó Rory Beggan agus ní chreidfeá é sin. Níl sé cosúil leis ar chor ar bith. Sílim gur chuir sé níos mó cumhacht taobh thiar den iarracht sin ná aon rud eile. An Dún mar sin de 15 chúilín faighte acu, cúl agus 3 chúilín faighte ag Muineachán. Agus go leor ar an líne don dá chontae. Ar ndóigh, Muineachán ag iarraidh, más féidir, áit a chinntiú dóibh féin i gcluiche ceannais na sraithe agus ardú gradaim fosta go Roinn 1. Agus ar ndóigh Contae an Dúin agus iad ag teacht isteach anseo go Cluain Eois inniu agus ag iarraidh áit a shábháilt agus a chinntiú i nRoinn 2 agus thuigfeá sin ón taispeántas seo atá siad ag tabhairt inniu agus seo iad ag teacht arís fríd lár deis eile fá choinne scór acu fá choinne cúl b'fhéidir curtha isteach agus ag deireadh críochnaíonn sé agus curtha amú agus ar fóraoil agus John McGeough a fuair an chúilín luath ins an darna leath ach é ciontach as an ceann sin a chur amú. An Dún anois agus iad ag spréadh amach ag na taobhanna ag iarraidh an spás sin a líonadh le himreoirí. Duine ar dhuine anseo, Garland ag teacht agus ag iarraidh sin a bhaint amach, déanta go maith aige. Beirt istigh thart air ach an cinneadh aige fosta agus an luas le dul chun tosaigh, McCarron. Pas ró-ard ansin, b'fhéidir fá choinne O'Hanlon ach ar ais acu ag Woods agus cúl b'fhéidir do Mhuineachán go fóill ins an imirt acu. Seilbh acu ar ais ar imeall na cearnóige ach an Dún atá ann agus ar ais don bhuntáiste ach arís eile ní chreideann an lucht féachana anseo cad tuige nár ghlac siad an deis sin níos luaithe agus scaoileadh leis agus tabhairt faoin chúl. Ach ar a laghad tagann siad ar ais agus deis eile anois ag Bannigan, scór de dhíth ag Muineachán. Críochnaithe aige. 1-3 den lá go dtí seo ag captaen na foirne. Agus Muineachán ag cur barraíocht leis an iarraidh sin agus iad ag teacht chun tosaigh. Agus is léir b'fhéidir díreach nach bhfuil an tiomantas céanna acu don chluiche seo is mar atá ag Contae an Dúin inniu. Seolta amach go lár na páirce Heavern ansin. Léite go maith aige thar chloigne achan duine. McGill arís agus iad ag brú fríd an lár arís. Deis eile fá choinne cúl b'fhéidir agus críochnaithe agus dorn curtha leis agus é curtha isteach agus thar an trasnán agus Ryan McGill ag brú fríd. Agus aclaíocht iontach ag Contae an Dúin agus iad ag teacht fríd. Dochreidte, nuair a amharcann tú siar ar na scóranna a bhí faighte ag Muineachán ins na cluichí eile go dtí seo. Nach bhfuil ach 1-4 faighte acu go dtí seo ins an cluiche. Faighte arís i lár na páirce ag Micí Rooney. Ardscil ar dóigh chun éalú amach as. Tacaíocht ann ó Eoin Murdoch taobh istigh dó. Murdoch mór ag brú fríd arís eile mar a bhí ins an chéad leath. Ag tiontú ar a chiotóg. Críochnaithe ag Eoin Murdoch. Rófhurasta ag teacht fríd. Gan aon duine timpeall air agus Micheál Rooney ag tacú leis ón liathróid i lár na páirce. Agus athruithe le déanamh anseo ag Muineachán. Stephen Mooney, caitheamh geansaí uimhir a 25 a bheas ag teacht isteach in áit Jack McCarron. Ar Mhuineachán, uimhir a 25 Stephen Mooney in áit uimhir 15 Jack McCarron. Agus tá mé ag déanamh Jack McCarron, níl mé róshásta leis an taispeántas ins an cluiche. Beggan agus é ag cúlú agus ag tabhairt faoi den darna huair. Dorn leis i lár na páirce. Lasc coise anois. Deis ag Mooney tá i ndiaidh teacht isteach. Tumadh air déanta aige agus déanta go maith aige. Agus tá mé ag déanamh b'éigean go bhfeicfidh muid é ag teacht chun tosaigh. Tá ceann déag faighte aige ins an tsraith go dtí seo ó scóranna dhá phointe ó chiceanna saora taobh amuigh den stua. Curiarracht dochreidte nuair atá do chúl báire ins an deichniúr is fearr ó thaobh scóranna de ins an tsraith. Ach de réir mar tá rudaí ag dul inniu, ní bheifeá ag cur airgead ar seo. B'éigean mar sin a shocrú féin. Coiscéim isteach aige agus furast go leor agus sin ardscór ó Rory Beggan. Athrú eile déanta ag Muineachán agus Micheál McCarville ag imeacht agus Dessie Ward ag teacht isteach ina háit, caitheamh geansaí uimhir 20. Is b'fhéidir go ndéanfaidh an scór sin a fuair Rory Beggan Muineachán a spreagadh anseo. Seolta amach go lár na páirce arís. Arís eile an Dún ag teacht amach leis agus ag tumadh isteach ar an cheann sin. Murdoch ag iarraidh brú fríd ach stop curtha leis agus an réiteoir ag rá go raibh sé díreach agus le himirt ar aghaidh ar ais go Micheál Rooney. Rooney fíorchompordach i gcónaí ar an liathróid agus ag iarraidh spás a aimsiú dó féin arís. Teagmháil cosa leis ach é míshlachtmhar ansin. Tugann sé seilbh ar ais do Mhuineachán. Pas iontach tugtha ansin. Agus anois Conor McCarthy ag brú fríd. Tacaíocht ann i bhfoirm Kieran Duffy. Duffy agus Mooney ag nascadh le chéile. Mooney leis an iarracht curtha isteach agus Mooney ag teacht ón bhinse. Mooney leis an iarracht sin agus Mooney leis an scór. Agus bhuel, Beggan ag teacht chun tosaigh. Thíos fúinn tá Gabriel Bannigan ag iarraidh Muineachán a ghríosú anseo. An taispeántas níos fearr a thabhairt sin san darna leath. Seacht bpointe eatarthu ar an chlár scór. Agus mar atá leis an chóras scórála i láthair na huaire, thig le gach ar bith tarlú. Seolta arís agus an Dún ar an ionsaí. Déanta go hiontach ansin a bhaint agus éalú amach as. Teacht thart agus ag lúbadh thart ansin tá McAvoy agus sin seolta isteach aige agus an ceann sin istigh agus thar an trasnán agus sin ardscór ar fad. Ní amháin chun é a bhaint, ní amháin chun éalú amach as ach chun é a chríochnú agus thar an trasnán agus, bhuel, Thuigfeá cad chuige go bhfuil sé chomh sábháilte agus chomh sásta leis féin fá dtaobh de sin. Bainte go maith Dessie Ward ansin idir iad féin agus McNulty. Ar ais go O'Hanlon, O'Hanlon. Go leor istigh in aice leis, más féidir iad a phiocadh amach. Téann sé leis féin. Agus, bhuel, thuig sé go raibh an foul ag teacht agus bhí sé sásta leis sin mar cé atá istigh ar a chúl? Rory Beggan agus deis eile teacht chun tosaigh. Agus is dóiche gur sin rud atá soiléir go leor faoin imirt ó Mhuineachán inniu, go bhfuil sé rud beag aonarach, nach bhfuil siad díreach ag an luas céanna atá ag Contae an Dúin inniu. Ach idir an dá linn, Beggan arís. Arís eile dhá choiscéim isteach aige agus an toradh céanna atá ann agus, bhuel, ní hé atá ciontach as a rá nach raibh a dhath ar bith agus scór ar bith faighte aige inniu. Agus tagann sé chun tosaigh agus le dhá choiscéim. Tá cuma chomh furasta air nuair atá tú chomh maith le Rory Beggan agus nuair atá cos cosúil le casúr agat mar atá ag Beggan. Anois ocras le Muineachán i lár na páirce. Bainte go maith acu. An slua anseo spreagtha fosta. Woods anois. Bhfuil scór eile iontu? Conor McCarthy. Ag iarraidh tiontú isteach. Woods ann fána choinne. Woods an doras sin druidte air. McCarthy ar an chiotóg. McCarthy agus é curtha isteach agus ar an drochuair dó. Téann sé amach ar an fóraoil. Ach arís eile, tá fuadar anois agus spleodar faoi. Contae Mhuineacháin anseo agus an slua arís ag iarraidh iad a spreagadh ins an darna leath anseo. Athrú eile agus suntasach go leor, fear a bhí le toiseacht a bhí ainmnithe ins an chlár oifigiúil anseo, Caolan Mooney, fear Dún Phádraig a bheas ag teacht isteach. Fear le luas dochreidte. Idir an dá linn seolta amach go lár na páirce Beggan ansin. Ciallaíonn sé nach bhfuil duine ar bith sna cúil ag Muineachán. Más féidir leis an Dún seo a bhaint, tá sin déanta acu. Iomrascáil agus rugbaí istigh i lár na páirce ach rófhada ag Caelan Doherty. Dúirt sé féin go raibh sé ag teacht amach. Le scrum léirseach ar ais arís agus, bhuel, Muineachán ag iarraidh seo a bhogadh go gasta, déanta go maith arís ag Conor McCarthy. McCarthy go leor ar taobh eile den pháirc. Sin atá déanta acu an liathróid a bhogadh isteach ansin mar atá déanta ag Beggan. Pas tomhaiste tugtha isteach ansin. Anois Bannigan, Bannigan agus é seolta isteach go Ryan Wylie. Ryan Wylie, Ryan Wylie! Oh, Ryan Wylie agus oh, sílim go dtearn sé faoina chosa. Go raibh sé greamaithe ansin nuair a bhí sé ag iarraidh scaoileadh leis. Ach arís eile ardmholadh do Ronan Burns. Taispeántas ar dóigh ins na cúil inniu. Tugtha ar ais agus paca marfach arís i lár na páirce. An seilbh sin a bhronnadh ar ais. O'Hanlon. Caithfidh Muineachán seo a chríochnú an iarraidh seo le scór. Arís eile, titeann Garland agus sleamhnaíonn sé ag an am cinniúna sin. Arís eile Dessie Ward, ar a gceathair mhíle dul, caithfidh sé teacht amach leis. An-chosaint arís eile ó Chontae an Dúin chun é a bhrú ar ais. Mar atá déanta arís agus arís inniu, Garland. Agus O'Hanlon, O'Hanlon ag dul arís eile leis féin, tá tacaíocht de dhíth. Tá sé ag reáchtáil isteach i dtaobhartha agus buille dearg agus ag deireadh an bhuille sin mífhoighneach agus Mícheál Rooney ansin. Lámh curtha isteach, ní thuigeann sé féin é. Ach Stephen O'Hanlon a thóg ceannasaíocht ansin agus a bhrú ar aghaidh leis féin. Cruthaíonn an deis seo anois do Mhícheál Bannigan. Agus mar a luaigh muid, Caolan Mooney ag teacht isteach. Teacht isteach in áit Eugene Branigan. Eugene a bheas sásta leis na hiarrachtaí atá déanta aige inniu, Mooney ar ndóigh. Go leor gortuithe aige, go leor a chur as dó le roinnt blianta anuas. Beidh sé féin sásta teacht ar an pháirc inniu. Bannigan. An teagmháil. Shíl mé nach raibh sé láidir go leor ach críochnaithe aige thar an trasnán ag an deireadh agus mar sin de Muineachán ag troid ar ais de réir a chéile. Agus anois, mar gheall ar na hiarrachtaí sin ó Rory Beggan, an-difear ar chlár an scóir. 8 bpointe ag Contae an Dúin, cúl agus 10 gcinn faighte ag Muineachán. De réir a chéile ag troid ar ais atá siad. Faighte ag James Guinness i lár na páirce. Fagan ann mar tá Caelan Doherty. Danny McGill, McGill achan áit inniu ag gluaiseacht chun tosaigh i rith an ama. Ag iarraidh iad a spreagadh. Deis anois do Heverin. Heverin leis an iarracht seo. Oh, ansin, cé atá ann? Ach Beggan agus níl fhios agam an é go raibh sé ag dul thar an trasnán ach na lámha sábháilte sin. Ach níl an iarracht ón phas ró-iontach ar chor ar bith. Tugann sé deis eile do Chontae an Dúin agus Heverin arís eile. Cillian Mooney istigh, drochphas ag an deireadh agus é bronnta ar ais ar Aaron O'Toole. Agus an dá fhoireann arís eile mar a bhí ins an chéad leath. Sásta an seilbh a chaitheamh ar shiúl arís agus arís eile. Agus Beggan a bheas, tá mé ag déanamh níos is é sásta thar aon duine eile anseo. Woods agus seolta isteach aige. Tacaíocht ann agus Desmond Ward ag brú isteach. Desmond Ward agus arís. Ní bhain a bheith ins na seomra feistis. Oíche Luain, oíche Mháirt nuair a thagann siad le chéile le bheith ag amharc ar níos tíocht an cheann seo. Agus tá ag déanamh na himreoirí agus tuigeann siad féin in amanna an tseilbh sin tugtha ar shiúl i bhfad ró-éascaí le linn an chluiche. Seilbh anois ag Cillian Doherty. Doherty mar atá achan duine ó Chill Chua fíorchompordach ar an liathróid agus sásta an liathróid a iompar chun tosaigh. Daniel Guinness. Guinness agus tabhairt faoin iarracht seo isteach go Ryan McAvoy, McAvoy déanamh go maith chun sin a fháil amach óna cosa go Odhrán Murdock. McGill agus ag lúbadh thart ansin. Luas leis anois ach caithfidh sé an cuid is fearr a fháil ar Ryan Wylie nach bhfuil furast agus tugann sé faoin iarracht agus amach ar fóraoil. Agus Conor Laverty, deis aige anois cúpla athrú a dhéanamh. Uimhir 22 ag teacht isteach, sé sin Aaron McClements ó Loch an Iúir. Agus ag teacht isteach in áit uimhir 12 ansin, James Guinness ag imeacht amach. Agus Shane Miller ag teacht isteach fosta in áit uimhir 26. John McGeough a thosaigh an cluiche seo. Agus é seolta amach go lár na páirce, bainte ansin ag Ryan Wylie. Déanta go maith é ag tumadh ar an talamh ansin a dhéanamh. Andrew Woods anois. Tá sé bheith sásta dul ar ais go lár na páirce. Beggan anois agus é sásta rudaí a stiúradh. Sásta go leor, go bhfuil go leor ama ann ins an chluiche seo. Déanta go maith an tseilbh a choinneáil. Go leor imreoirí anois ag Contae an Dúin istigh agus cosaint á dhéanamh acu agus é ag tiontú isteach ar an chiotóg agus sin déanta go fíormhaith ansin chun sin a chur thar an trasnán. An obair ar fad déanta agus críochnaithe go slachtmhar ag Kieran McNulty agus é ag teacht isteach ar an chiotóg chun sin a dhéanamh. Anois Muineachán arís ag iarraidh cur leis an scór deireanach atá faighte acu. Amach arís go lár na páirce agus faighte Ciarán Duffy ann ag an deireadh. Muineachán anois ag iarraidh seilbh a choinneáil istigh i lár na páirce. Beggan ag teacht chun tosaigh arís eile agus é ag iarraidh ré a thabhairt. Mar tá Conor McCarthy, McCarthy ar ais go Beggan. Spás a oscailt suas dó féin, Bannigan ag lúbadh thart ag iarraidh Beggan a thabhairt isteach go cúrsaí. Téann siad arís agus brúnn Contae an Dúin iad ar ais go Ryan Wylie. Wylie le luas a chur isteach ann. Bannigan le tacaíocht a thabhairt Stephen O'Hanlon. Iontach uaidh siúd ag iarraidh brú isteach agus ceathrar a bhualadh, cúigear a bhualadh, críochnú leis an iarraidh seo curtha isteach agus an sin curtha amú agus mo leithscéal d'O'Hanlon eisean a fuair an scór deireanach do Mhuineachán. Agus eisean atá ag tógáil na troda anseo do Chontae an Dúin ins an darna leath den chuid is mó. Iad ag brú suas ar an cic amach agus cinneann sé go gcaithfidh Ryan McEvoy é a thógáil dorn ina leath féin. Garland ag déanamh sár-iarracht ach an láidreacht ag fear Chill Chua arís ag brú fríd lár na páirce déanta go fíormhaith aige. Ansin a dhéanann Mooney le tacaíocht a thabhairt mar atá Guinness agus McGill. McGill a bhfuil a luas aige. Anois ag iarraidh sin a úsáid más féidir chun McPhilliams a bhualadh. Tchí muid arís an luas dochreidte atá ag McGill. McGill go fóill, seilbh aige agus ag tabhairt faoin iarracht ach níl an cruinneas aige an iarraidh sin ach ag teacht ar ais. An feall a bhí déanta ar Danny McGill agus é ag brú chun tosaigh. Tabharfaidh sé deis eile do Conor Laverty. Patrick Brooks. Tá ag caitheamh geansaí uimhir 25 a thabhairt isteach in áit Peter Fagan. Fagan a bhí iontach maith agus le feiceáil cuid mhór ins an cluiche. Iontach compordach ar an liathróid. Tabharfaidh sé deis do Patrick Brooks, Brooks fear an Ghleanna. Patrick Brooks in áit uimhir 4, Síneadh. Pat Heavern, Heavern ag iarraidh Mooney a phiocadh amach ar ais go Heavern agus déanta go maith chun Brooks a scaoileadh isteach. Brooks leis an chéad iarracht i ndiaidh teacht ón bhinse, seolta isteach aige ar an chiotóg agus sin scór iontach ó fhear an Ghleanna i ndiaidh teacht ón bhinse. Fagan ag iarraidh Kieran Duffy díreach ar an 21 a phiocadh amach. Seilbh coinnithe ansin ag Dylan Byrne. Wiley ann chun cuidiú a thabhairt dóibh. Agus iad sásta dul suas an líne go Bannigan, Bannigan. Seilbh aige. Déanta go fíormhaith aige. Iarraidh an chuid is fearr a fháil. Agus ar ais ansin go McNulty. Seilbh ag Muineachán anois agus go leor ag Contae an Dúin. Ag cosaint thart fan stua anois. Seolta isteach ag Dessie Ward. Dessie Ward ag iarraidh Murdoch a bhualadh. Rud nach féidir leis a dhéanamh. Tá sé dul siar leis agus cos curtha isteach ansin. Tá mé ag déanamh. Nuair a bhí Ciarán McNulty ag iarraidh an liathróid a thógáil agus Conor Laverty ann ag iarraidh tacaíocht a thabhairt. Is é a bheith cinnte go bhfuil an liathróid curtha díreach ins an áit ceart. Well, idir an réiteoir, Barry Tiernan agus Conor Laverty. Tá siad i ndiaidh an dlí a leagadh síos anseo maidir le leathadh na liathróide. Deis anois ag Dessie Ward, Dessie Ward taobh amuigh den stua, Dessie Ward seolta isteach aige agus ana-scór ó Dessie Ward. Dhá phointe taobh amuigh den stua. Beirt ag tumadh isteach air. Agus sin scór iontach faighte aige agus de réir a chéile arís Muineachán ag teacht ar ais ins an cluiche seo. 3 chúilín eatarthu anois, 19 cinn ag Contae an Dúin, cúl agus 13 cinn ag Muineachán. Na scóranna dhá phointe thar a bheith tábhachtach ins an darna leath. Cabhair ar dóigh ag Daniel Guinness i lár na páirce. É ag dul ar aghaidh le cúrsaí. Mícheál Rooney anois. Spás ag oscailt suas. Agus cé tá ag teacht fríd? Ó Keelan Mooney agus Mooney leis an chéad scór faighte aige. Agus beidh sé féin thar a bheith sásta leis an ceann sin. Fear a chaith tamall fada, tréimhse de bhlianta san Astráil le Collingwood. Fear Choláiste Cholmáin ar ndóigh. A spreag an Choláiste cáiliúil ansin. An Corn Mhic Ruairí agus níos faide ar aghaidh. Began ag sleamhnú. Agus an ceann amach fada i lár na páirce. Bainte cé eile atá ann? O'Hanlon. O'Hanlon arís eile ag tiomáint chun tosaigh anois. Pas iontach tugtha do Garland. Deis ag Garland, b'fhéidir. Deis ag Garland. Garland! Cúl ag Garland! É ag dul fríd, ag sleamhnú, ag titim an talamh, cos curtha leis agus cúl iontach ag David Garland. Ag brú fríd lár na páirce agus críoch iontach agus anois Muineachán díreach ar ais ins an cluiche. Cé a shílfeadh é i ndiaidh an chéad leath? I ndiaidh tús an darna leatha fosta go raibh Muineachán i ndiaidh troid ar ais rud bocht ins an cluiche seo. Agus anois, beidh sé suimiúil go dtí an deireadh anois. Agus na rabharta anois le Muineachán. Bainte arís acu i lár na páirce. McCarthy anois. Mothaíonn siad fuil. Ag iarraidh é a chríochnú más féidir. Ag tiontú isteach. Bhfuil sé aige? Tá sé aige! Ag tiontú isteach ar a cheann sin a bhí Stephen Mooney. Díreach. Chreid sé féin ann féin. Thiontaigh sé ar an ghiodóg agus an darna chúilín faighte aigesean ó tháinig sé isteach ón bhinse. Anois tá an slua anseo múscailte agus ag béicigh anseo in Ard an Gerry Arthurs anseo i gCluain Eois. Iad ar comhscór anois ach mothaíonn tú go mothaíonn Muineachán go dtig leofa seo a bhaint idir an dá linn, bainte i lár na páirce ag Daniel Guinness. Preab coise sa mbeir in úsáid chun Haveron a chur chun tosaigh. Haveron leis an iarracht seo seolta isteach aige agus sin scór den scoth ó Pat Haveron. An chéad cheann den darna leath faighte aige agus sin a bhí de dhíth ag Contae an Dúin. Ach an liathróid salach arís bainte acu i lár na páirce. B'fhéidir go mbeifeá ag rá nach bhfuil siad aitheanta ó thaobh sin a dhéanamh do Chontae an Dúin ach déanta arís aige Daniel Guinness ansin. Agus Pat Haveron agus, bhuel, Seán Thurston ag teacht isteach le labhairt ansin le Barry Tiernan. An rud feicthe aige ansin agus sílim focal sa chluas anseo. Agus suimiúil go leor fan dath a bheas ag teacht amach anseo agus buí atá ann. Agus Dessie Ward, Dessie Ward a fuair an dá phointe galánta sin. Cárta buí faighte aige an iarraidh sin. É a fuair an goitse anseo ag Assie ón réiteoir. Anois, go maith thar a bheith tábhachtach an Dún. Buntáiste leo ar an chlár scóir anseo. Wylie déanta go maith ag Wylie chun an spás a aimsiú. Agus ag béiceadh ar ndóigh chun é a phiocadh amach. Duine amháin istigh ag Muineachán. Ag tú na lúbadh thart ansin mar atá Dessie Ward na seanfhondúir anois ag imirt tionchar ar chúrsaí. O'Hanlon, O'Hanlon. Bhí iontach sa dara leath ar ais go Dessie. Dessie! Ó, chomh lúfar céanna, chomh galánta céanna agus sin scór den scoth ó Dessie Ward. An leis ní raibh mórán spás de dhíth air, ní raibh bomaite le smaoineamh fá dtaobh de agus críoch iontach. Ceithre bhomaite an uair sin le dul ar an chlog seolta amach arís go lár na páirce agus é faighte arís Odhrán Murdock. Haveron arís ag teacht fríd an lár. Tá tacaíocht ann ó Brooks. Brooks agus lúbadh thart an pas tugtha ansin agus sin scór iontach ansin faighte ag Graham McAvoy. Bhuel, McAvoy aitheanta don chuid is mó mar lánchúlaí. B'fhéidir go mbeifeá ag rá gur lántosaí atá ann. I ndiaidh scóranna den scoith mar sin a aimsiú. Agus rud amháin gur féidir a bheith cinnte fá dtaobh de ó Chontae an Dúin ná go dtig leofa bheith iontach sásta fan taispeántas atá tugtha anseo inniu. Agus rudaí ar an líne dóibh idir an dá linn. Muineachán ag iarraidh freagra a thabhairt ar an scór sin agus freagra a thabhairt fan toradh atá ann. Buille láidir ard ag teacht isteach ansin. Ó Shane Miller tá mé ag déanamh. Agus Miller gan amhras a bheas b'fhéidir ag dul isteach ag glór an réiteora. Tugann sé is dóigh faoiseamh do Chontae an Dúin rudaí a mhoilliú de réir a chéile agus rudaí a stopadh ar feadh bomaite. Ach tá scór de dhíth anseo ag Muineachán. Tá sé ceann amháin ar chúl anseo. Dá dtiocfadh leofa bua a fháil inniu bheadh sé suntasach go leor. Tá siad ag iarraidh críochnú ag barr an tábla, ag iarraidh críochnú chun tosaigh ar Ros Comáin más féidir leofa. Idir an dá linn, Mícheál Rooney, taispeántas iontach, bualadh bos tuillte aige ag dul isteach chuig an bhinse anseo. Uimhir 21, Adam Crimmins ag teacht isteach, fear Droichead Mhaigh Eo, ar ndóigh fear a fuair scór thar a bheith tábhachtach nuair a d'imir siad in éadan na hIarmhí agus bua a fháil eisean a fuair an scór cinniúnach an lá sin. Kieran McNulty idir an dá linn. Muineachán ag iarraidh scór eile a aimsiú. Mooney, Mooney agus róghairid an iarraidh sin. Cé eile atá istigh ansin? Pat Haveron. Pat Haveron agus achan áit inniu a bhí sé chun tosaigh agus istigh ansin ag cosaint buille tógtha aige idir an dá linn. Cúpla bomaite le dul ar an chlog agus an Dún le scór chun tosaigh ar chlár na scór ag brú fríd. Más féidir leofa seo a chríochnú le scór, Daniel Guinness ag an deireadh. Guinness tá tacaíocht de dhíth fána choinne. Pas tugtha amach anois go Crimmins. Crimmins. Iad ag iarraidh bheith foighneach leis. Danny McGill, McGill ann agus imreoirí ar ais chun rudaí a shocrú síos de réir a chéile. Pat Haverin ar an taobh eile den pháirc ag fáil cóir leis. An Dún agus iad ag iarraidh an tseilbh a choinneáil. Ryan McEvoy, 4 bhomaite d'am cúitimh gortaithe a bheas ann ag deireadh an 70 anseo. Déanta go maith ag Daniel Guinness an teacht amach leis. Thíos fúinn anseo lucht bainistíochta Chontae an Dúin. Ag iarraidh uimhreacha a chinntiú ar an taobh eile den pháirc. Murdoch déanta go maith, tacaíocht taobh istigh de Peter Fagan. Fagan ar an chiotóg, an maith leis an ceann seo. Tugann sé é do Shay Miller. Miller ar an deasóg, tiontú isteach agus an ceann seo istigh agus cruinn agus thar an trasnán ó Shay Miller, fear an Ghleanna a tháinig isteach ón bhinse agus a bheas breá sásta. Brúann sé Contae an Dúin. Scór tábhachtach eile chun tosaigh, iad dhá phointe glan chun tosaigh anois. Ach, ar ndóigh, dhá phointe. Sé atá aitheanta ins an cluiche athdheosaithe seo. Mooney anois. Seolta isteach aige. Bannigan ag iarraidh tiontú isteach ar an deasóg más féidir. Ar ais go Wylie. Taobh amuigh den stua. An dá phointe ársa sin a labhair muid fá dtaobh de. Trasna é sin ó Conor McCarthy. Buailte isteach anois go McNulty. McNulty bhfuil go leor air an iarraidh sin. Níl agus an cúl báire Burns ag teacht amach chun sin a thógáil. Agus bhuel, suimiúil go leor, tá mé go leor déanta ag Contae an Dúin inniu mar bhí Contae Lú go mór chun tosaigh ag leath ama. Agus iad ag brath ar an toradh sin fosta agus lámh leis ar an talamh ag deireadh an lae. Agus bhuel, imreoirí ag iarraidh a rá ansin. go ndearnadh an feall sin taobh amuigh den stua. Ní dóigh liom é, mar tá an réiteoir breá soiléir fá dtaobh de seo anois. Go raibh sé ar an taobh eile. Ach ar ndóigh, Rory Beggan, Beggan, beidh air seo a chur díreach taobh istigh den stua. Mar sin de, tabharfaidh sé deis eile dóibh, b'fhéidir, 70 bomaite imeartha, 4 bhomaite mar a dúirt na maoir anseo, am cúitimh gortaithe anseo. Beggan agus, ar ndóigh, ba bhreá leis féin dá dtiocfadh leis idir an dá linn, Contae Lú chun tosaigh. Le 4 phointe an cluiche s'acusan, mar sin de, ó, tite amach ar fóraoil agus mí-ádh ar Beggan. Ní dóigh liom go mbeidh go leor déanta ag Contae an Dúin inniu, cé go bhfuil siad dhá phointe chun tosaigh ar chlár na scór. Bhí siad ag brath ar an toradh eile sin. Mar gheall ar an head to head idir iad féin agus Contae Lú. Agus mar sin, má bhaineann siadsan agus má bhaineann Contae Lú, An Lú a bheas sásta in Roinn 2. Seolta amach go lár na páirce. Dhá bhomaite nó mar sin le himirt. Beggan istigh faighte láidir aige teacht fríd ansin i lár na páirce. Ach caillte arís. Agus na gcrabhacha tógtha ansin ag Muineachán. Bhfuil cúl iontu anois? B'fhéidir go bhfuil. Nó dhá phointe. An dtig leofa rud a chruthú anseo taobh amuigh den stua, áit a bhfuil Beggan. Tá sé breá sásta leis sin anseo ar an pháirc chéanna. Agus an réiteoir ag rá, buntáiste agus feall ansin agus sé Bhuel, suimiúil go leor. Ní raibh ceathrar nó mar sin in leath s'acu féin agus díreach nuair a bhí deis acu tá an liathróid bogtha anois Agus scór furasta cinnte do Chontae an Dúin agus léiríonn sé sin an tábhacht atá ann le cumarsáid leis na rialacha athdheosaithe seo. Agus, bhuel, tá mé ag déanamh go mbeidh Andy Moran agus Gabriel Bannigan chomh míshásta fá dtaobh de sin mar bhí siad ann ag iarraidh rud a chríochnú ansin agus rud a chruthú ach díreach anois ar an taobh eile. Deis ag Pat Haverin. Agus sin déanta agus críochnaithe aige thar an trasnán. Taispeántas iontach uaidh siúd inniu. Agus suimiúil go leor. Cé go bhfuil Contae an Dúin chun tosaigh anseo, tá siad ag brath ar na torthaí agus na torthaí i gcluichí eile agus an ceann sin idir Chontae Lú agus Contae na Mí agus buille láidir mall ag teacht isteach ansin agus Ryan McGill. Muineachán ag iarraidh críochnú go láidir, buille láidir, Ryan O'Toole ag teacht amach leis. McBennett anois ag tiontú amach ansin go Bannigan, Bannigan. Tá go leor thart fan stua arís acu, duine acu siúd ná Dessie Ward, Dessie Ward. Bhfuil na cosa aige fána choinne tabhairt faoi? Bhfuil sé fada, bhfuil sé go leor? Is leor é Dessie Ward arís eile, an darna ceann de dhá phointe faighte aige anseo inniu. Ciallaíonn sé nach bhfuil ach scór amháin eatarthu anseo i gCluain Eois agus tá deoncail leofa seo a bhaint ón chic amach. Ach tá mé ag déanamh go bhfuil an réiteoir chun a rá go bhfuil go leor déanta anseo inniu. Agus sin atá déanta agus an fheadóg deiridh séidte ag an réiteoir, ag Barry Tiernan anseo i gCluain Eois. Mar sin de, an lá le Contae an Dúin. 4 cinn is phointe de chúilíní faighte acu sin. 2 chúl agus 17 cinn faighte ag Muineachán. Ní leor é ag an deireadh agus tá mé ag déanamh imreoirí Chontae an Dúin iad ag cruinniú thart ar Mickey Donnelly agus ar Chian Meenagh anseo agus, bhuel, níl fhios agam an raibh an toradh agus na torthaí ar eolas acu ó na cluichí eile ag leath ama ar an Satharn Domhnach seo idir Chontae Lú agus Chontae na Mí. Ach an dóigh a d'imir siad ins an darna leath, an dóigh go dtáinig siad anseo go Cluain Eois inniu, bhí fhios acu go raibh achan rud ar an líne agus go raibh siad ag iarraidh áit s'acu a chinntiú in Roinn 2. Níl fhios againn ag an bhomaite bhfuil go leor déanta acu, ach is cinnte tá taispeántas iontach tugtha acu anseo inniu ar an pháirc chéanna. Tháinig siad anseo, rud a raibh ar intinn acu ná bua s'acu féin a chinntiú agus sin déanta acu le linn an chluiche. An-chluiche ar fad anseo i gCluain Eois agus an-taispeántas ó Mhuineachán ag teacht ar ais le 20 bomaite anuas nó mar sin de ins an darna leath anseo. Cluiche thar a bheith sultmhar ar fad anseo inniu i gCluain Eois ach an bua agus na pointí ag dul le Contae an Dúin, 24 cinn de chúilíní faighte acu sin, 2 chúl agus 17 cinn faighte ag Muineachán. An bua agus mar a dúirt mé na pointí ag Contae an Dúin ach an leor é ar an Satharn Domhnach seo? Iadsan ag brath ar na torthaí eile go dtí seo ag an bhomaite. Tá siad thíos fúinn ar an pháirc agus ag iarraidh fanacht amach agus fáil amach cá mbeidh siad ag dul ar an bhliain seo chugainn. An go Roinn 3 a bheidh sé agus Corn Tailteann beidh le feiceáil. Ach achan duine a bhí anseo i gCluain Eois inniu go dtí an chéad uair eile, slán go fóill. Iarracht ó Pat Heavern, Heavern ar ndóigh ag tabhairt faoi agus é ag teacht isteach, ag ruballú isteach ansin agus scór den scoith faighte aigesan. An darna ceann faighte. Guinness Tá tacaíocht Donal McGill, McGill neart spás, McGill tabharfaidh sé faoi, McGill críochnaithe thar an trasnán agus é ag reachtáil ó lár teacht fríd an spás arís ins an lár do McGill ag teacht chun tosaigh agus taobh leis an fear mór ag brú fríd, déanann sé an-difear na McCarthy agus leathchois den scoith isteach i dtreo Bannigan, Bannigan leis an iarracht agus críochnaithe agus an dá scór deireanach ag teacht ó Mhuineachán. Dún sásta dul fríd na lámha arís agus Danny McGill, McGill arís ar an chiotóg, McGill críochnaithe go slachtmhar aige siúd arís eile, Danny McGill ag teacht fríd lár na páirce, Murdoch ag tiontú ar an chiotóg, go fóill ag Odhrán Murdoch. Bhfuil sé aige ag an deireadh? Tá. Críochnaithe ag Odhrán Murdoch thar an trasnán. Murdoch leis an iarracht agus sábháil den scoith arís ó Began, lámha láidir agus críochnaithe ag an deireadh thar an trasnán. Ach Began arís agus ann ar an chiotóg, James Guinness leis an iarracht agus an spás aige. An t-am aige le tabhairt faoi agus scór den scoith ó James Guinness agus Mooney ag nascadh le chéile. Mooney leis an iarracht curtha isteach agus Mooney ag teacht ón bhinse. Mooney leis an iarracht sin agus Mooney leis an scór. Hart agus ag lúbadh thart ansin tá McAvoy agus sin seolta isteach aige agus an ceann sin istigh agus thar an trasnán agus sin ard scór ar fad. Ní amháin chun é a bhaint. Dún istigh agus cosaint a dhéanamh acu agus é Ag tiontú isteach ar an chiotóg agus sin déanta go fíormhaith ansin chun sin a chur thar an trasnán. Amuigh den stua, Dessie Ward seolta isteach aige agus an-scór ó Dessie Ward. Dhá phointe taobh amuigh den stua. Beirt ag tumadh isteach air. Micheál Rooney anois, spás ag oscailt suas agus cé tá ag teacht fríd? Ó Keelan Mooney agus Mooney leis an chéad scór faighte aige. Arís eile ag tiomáint chun tosaigh anois, pas iontach tugtha do Garland, deis ag Garland, b'fhéidir, deis ag Garland, Garland, cúl ag Garland! É ag dul fríd agus más féidir, ag tiontú isteach, bhfuil sé aige, tá sé aige! Ag tiontú isteach ar an cheann sin a bhí Stephen Mooney. Siar, faoi, bhfuil sé fada, bhfuil sé go leor? Is leor é, Des Ward arís eile, an darna ceann de dhá phointe faighte aige anseo inniu.